Республикӕйы ивгъуыд къуырийы бӕрӕггӕнӕнтимӕ абаргӕ ковидӕй рынчынты нымӕцыл бафтыд 5%. Уый тыххӕй оперативон штабы ӕмбырды фехъусын кодта Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы разамонӕг Тыбылты Алан. Ӕмбырд амыдта Тускъаты Таймураз. Республикӕйы парахат кӕнынц бритайнаг ӕмӕ индиаг штаммтӕ. Ӕппынӕдзух арӕзт цӕуынц рейдтӕ дӕр. Баурӕдтой ӕхсӕз объекты ӕмӕ бӕлццӕттӕн лӕггадгӕнӕг бынаты. Республикӕйы медицинон куыстуӕтты уавӕры тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй дзӕбӕхгӕнӕн профилактикон уагдӕтты бацӕттӕ кодтой 713 бынаты, уыдонӕй рынчынтӕ бацахстой 556. Уӕгъд бынӕттӕ ма дзы ис 2%. Дарддӕр цӕуы вакцинаци дӕр. Республикӕйы ныридӕгӕн прививкӕ скодтой 68 000 адӕймаджы. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг дзуапдӕттӕг министрадтӕн бабар кодта стационартӕй кӕй рафыссынц, уыдонӕн вакцинаци ацӕуынӕн хъӕугӕ уавӕртӕ саразын. Уымӕй уӕлдай ма Тускъаты Таймураз бахӕс кодта улӕфӕн аппаратты инвентаризаци скӕнын. Республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты Министры фыццаг хӕдивӕг Маматы Анжела куыд радзырдта, афтӕмӕй ведомствойы аразынц ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдоны иммунизацийӕн. Министрады архайды руаджы вакцинаци ацӕудзысты 2000 адӕймагӕй фылдӕр.